Israeli ikufuna kupanga invade Rafah. America yachenjeza kuti zimenezi zisachitike. Joe Biden wayimisa plani yotumiza zida za nkhondo ku Israeli. Belgium, Canada, Japan, Italy, Spain, Netherlands achitaso chimodzimodzi. Benjamin Netanyahu amadalira maiko amenewa kugula zida za nkhondo. Kodakwanitsa kugonjetsa Hamasi popanda thandizo la America. Budget yawo pachaka yopita ku defense $15 billion. Miezi itatu atayamba nkhondo ndi Hamasi awononga $18 billion. Tsiku lilonse ndalama zoposa 350 billion kwacha zikuonongeka. Dziwani kuti Israeli imadalira NATO pa nkhani ya zida. Alibe factory yopanga ndege za nkhondo kapena masitima m'madzi. Akafuna fighter jet, helicopter kapena submarine amagula kuchokera kunja. Ngakhale mabomba amene amayika mu jet, Hellfire missile, amachokera ku America. Kalekale around 1970 Israeli inali ndi factory yopanga ndege za nkhondo. Akapanga choncho amagwisa ntchito, komanso zina amagulitsa ku Sri Lanka, South Africa, Colombia ndi Argentina. Tikukumbukira 1985 anayamba project yopanga Lavi. Lavi inali ndege yabwino yokhala ngati F-16 fighter jet. Akuluakulu America ataona anachita nsanje ndipo anawuza Israeli kunena kuti asiye. Project imeneyi inayima 1987. Pofika tsiku la lero Israeli ilibe factory yopanga ndege za nkhondo ndikutanthauza ma fighter jet, ma helicopter, ma submarine komanso ma warship. Zonsezi akazifuna amagula kuchokera ku Germany, Britain, France kapena America. Joe Biden sakugwiza ndi Netanyahu ndi prime minister wa Israeli. Sakugwizana pa nkhani ya Rafah. Wayimisa chithandizo pofuna kukakamiza Israeli isapange invade dera limeneli. Komabe Ayuda sakuimva. Amuuza president ameneyu kunena kuti olosalithandize nkhondo timenya komanso tiwina. Ku Russia, Vladimir Putin amulumbilitsa lachiwiri pa 7 May kuti alamulire mpaka 2030. Ameneyu ndi president wamphamvu, anayika dziko lake pa world map. Asanabwere around 1997 Russia imalephera kubweza ngongole komanso ame yawo inali yofowoka. Putin atalowa 1999 anakweza chuma ndi chitetezo. Ndikunena pano Russia is one of the powerful nation pa dziko lonse. 2008 anadera America kuyambisa nkhondo ku Georgia. 2014 ananda Crimea. 2015 anatumiza asilikali ku Syria kuti akateteze President Bashar al-Assad. Nthawi imeneyo America ikafuna kumuchotsa mkulu ameneyu ngati momuja anachita ndi Gaddafi. Koma chifukwa cha Putin zinayephereka ndikunena pano akulamulirabe. 2022 anapanga invade Ukraine. Ameneyu ndi tsogoleri khayo amene adusa mphechempheche mwa America kukwana kafolo. Pali mwambi amene akuti mphechempheche mwa njovu sadusa kawiri, koma Putin anadusa mphechempheche mwa America kukwana kafolo. Kupatula zonsezi, nkhawa imene anthu ambiri amakhala nayo akadzamwalira kapena kuchoka mowa m'malo adzachita chimodzimodzi. Kalekale kunali dziko chachikulu Soviet Union. Mtsogoleri wake anali Joseph Stalin, one of the most powerful dictator. Atamwalira zinthu zinavuta. Soviet Union inaphwasulidwa ndi kupanga maiko ambirimbiri. Sitikudziwa mapulani a Putin akulamulira dziko lalikulu lotchedwa Russia. Mwina ali ndi successor who is also powerful. Otherwise Russia idzaphwasulidwa ngati Soviet Union. Kutangotsala masiku awiri kuti amulumbilitse ku Ukraine kwachitika scandal.
asilikali awiri agwidwa powaganizira kuti amafuna kupha Zelensky. Ogwidwawo ndi akuluakulu makolonel amanyengerera anzawo kuti awukire boma, apezeka ndi zida, komanso amalumikiza ndi akuluakulu aku Russia. Mwachidule makolonel amenewa amagwira ntchito yoteteza president, anali ma state guard. Plani yawo amafuna kuombera Zelensky mkulu wa intelligence Mr. Budanov komanso head of SBU. Mphekesera ikunena kuti anachita kutumidwa ndi akuluakulu ena ake amene amayenda Putin, anawatuma kuti ofunika mumuphe president Zelensky, muphenso mkulu wa intelligence komanso mkulu wa SBU. Koma mwatsoka onsewa agwidwa akwazenga mlandu wa treason. Pa nkhani ya nkhondo palibe chimene chikusintha pa ground. Russia ikuchita bwino komanso ikupitiriza kulanda matauni ofunikira. Taona masiku apitawa Zelensky wayamba kukakamiza achinyamata kwa usilikali. Ambiri akuthawira kunja kuopa zimenezi. Komabe Ukraine yakhazikitsa plani yoonetsetsa kuti mnyamata aliyense asathawe. Immigration yasiya kupanga mapasipoti kwa amuna onse, amuna amenewa azibambo komanso anyamata. Akapita ku immigration kuti akapangise passport akumawuza kuti zosatheka. President Zelensky akufuna anthu amenewa asapite kunja ndi cholinga chona kuti akateteze Ukraine m'manja mwa Putin.